Blue NCR natin. Blue. Sabay natin sila sa ulit. Nice! Wala pa kawalan yan! Nice! One. Ayun. Dalawa. Di pa. Tulak! Hindi na ka-score. Score dalawa. Oh. Score dalawa. Score! Score! It's here! Score Blue. Score Blue. Wala score! Walang score. Wala Oh. score! Ay, naka-scorer. Tulog ah. Yeah! Woo! 4 points. Nice. Yes! Woo! Siya! Wala na. Nag-surrender na pare. Bigyan mo. Protesta yan, protesta. Basta, pasasilis to. Dali mo yung baby boy. Nire-review pa nila kasi pinuntasan ng Pumapila. may protest. Pero alamang maritayan. Yan! Kailang! Bawi! Bawi! Yan! Nice! Yan! Okay, dagdag! Okay pa! Dagdag! Kaya yan! Sugod! Bawi ulit! Bawi ulit! Bawi! Sugod! Pareho lang sila. Tulak ka! Yan! Tulak! Nice! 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 Yan! Yeah! Yan! Tulak! Nice! Kapa! Sapa! Sapa! Yan! Nice! Sapa! Sapa! Yes! Yan! Huwag mo bitawan! Huwag mo What? bitawan! What? Yan! Yes! Inilang ka ng isa. Sapa! Sapa! Bawi! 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 Sapa! Sapa! Bawi! Nice! Nice! Yeah, tulak! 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 Nice! Tulak! Nice! Ikaw is ka sa kabila. Last 10 seconds! Hey, Yeah! defense! Bawi! Bawi! Sapa! Nice!
Baka pa napagod na siya, sir. Napagod. Pagod na siya. Napagod na siya. Hindi niya na nakayanan. Naubusan siya. Pagod. Yan o, pagod siya. Pagod na pagod. Okay na. Hindi na ano siya kanina, yung nabawa